Quisiera saber en este momento en qué estás pensando. Te digo la verdad. Ahí quieta. ¿m? Cuando estás muy quietita, mi vida tiembla. ¿Qué estarás por hacer? Vos contame a mí. Contame qué estás por hacer con esa cara de traviesa. ¿Qué vas a hacer ahora? ¿Eh? ¿Eh? ¿Ya fuiste al baño? ¿Ya comiste? ¿Qué quilombo estás por hacer? Quiero saber que te escondes en la pieza, que venís para acá. ¿Dónde querés ir? Yo quiero saber qué es lo que pensás cuando estás quietita. ¿Vas a hacer quilombito? ¿Quilombito? Quilombito de amor.